Maine ya tariki inya mweri jwa inana ngakugwata ugeni haja kiremetha yetu ya nteto ya nteto cia weru thaa ithatu nera ntuku ya naru ahiri Inspirational Tuesday nera tukomba kwithirwa turi na ageni bairi bara tukomba kwithirwa tugitegera na kumurika na ndene uturo bwao bwa kisanii huria bombite kwithirwa bakiumbana nera tukomba kwithirwa tugikarande na Nadia Mukiri na Nkuruki tombe kwithirwa tugikarande na MC Mananga kenda bomba kwithirwa bagitutariria uria karugono kao kethiritwo gakari kenda bakinya kagita gakumbana zako marietwa ni Nele wa Kithinji na tukethirwa tukigwatanira na Purity Richard kiri kwithirwa agitaura na njira ya mathithio. Ntariki inyanya Jumamosi ejete gukethirwa na mambura manene gukungwira Kimero aria mwini uri nkuma Kamaninto itomwari habanganitie mambura twine cietu season 2 uri na kanya gake gagwicindira tigiti yaku kethira ugascan QR code iria irekire TV yaku kagitene gaka kana uriungire mutandao wa www.werodigital.co.ke ugacokia abioria hekumi bibiotho na wagwata mashokio jonde no ugwate munyaka kwithirwa uri umwe wa baria bagakujira mwago jutarara kuonekana scan QR code kire TV yaku tucemanie Skila Gardens terechia Kasarani Jumamosi ejete twine cietu twari Kimero gietu na tuimberie haini betu ugakorokero nkurikanie kire kiuria gia ntuku ya naru turi kuria uge bwaku kana maoni jaku konie ripoti mwanya iria tumbite kwithirwa tugikuthuranira atumbe kwithirwa tugitegera jare tukuthuranirite ntuku ya naru Yareto kuthurania kirindato cia weru urataini mutujwa Lea Premium Fortified Sifted Maize Meal na Lea Premium All Purpose Fortified Wheat Flour kuma kire kampuni ya New Palea Millers. Lea Premium, nurturing the world. Thirikari kuria baria miunda yao ikaringithwa kiri wagirithia bwa ndaraca ya nithi kujuriria maratasi ja compensation. Antobakoro baria bonekaga kuruirwa ni mpara mamburene ja Meru Festival guchumiria bakienda bangania ba mambura jaja wikirwa mpene. Ikundi kuma Meru, Isiolo, Tharaka na Embu kwiringanira mwena gocieta mite aria nandi bende kithite kwathukana kwa Kirimara. Na kiri murimi uri ume kiumia giki turirita na urimi bwa sukuma iria itiretaga acid na rietwa collard. Teto cia weru. Nkatho cia mwanya mutegeria tumbe kwithirwa tugitonya kiri nteto cietu ni aria nandi nkiama ya miunda nthigurune niyo NLC nigwete ugeni ene miunda iria irigeri kuringithwa ni wagirithwa bwa ndaraca ya nithi kujuriria maratasi ja kuriwa untuburia babwiri kuthithia kwanjiria rojo mabisa ba NLC baugite uthondeki bugita na mbere kiri miunda iria ene bari kweja na rutha kiri mukandarathi akiaria county commissioner wa Tharaka Nithi no ritie ne miunda baba batikathikire nguto cia urongo iria igutambua ati thirikari itibaria ojore mwandiki wetu wa nteto Martin Mugambi agutumenyithia ya maya minda ndeni ya nthiguru ya Kenya tio National Land Commission ni thaganitie ne minda ire karingithwa ndagacha ya nithinga cheti ya kithirikari. This is in the National Land Commission calls upon persons who have an interest or claim in the land shown in the schedule here below, which the Commission intends to compulsorily acquire for the proposed realignment of Nithi Bridge along the Makutano Embu Meru A9 Road in Tharaka Nithi County. Kuringana na mwerekiria kirinkia menom ngazeti ino irutitwe kiria kari kenda bathi bakauge mende ino yao mende ino erothura valuation gutarirwa mirigo na nyumani kuriwa to appear before the commission in person on the date and the place shown to inquire into a issues of proprietor of the proposed acquisition, b issues of compensation, c
any other relevant issues. Hiyo ambayo imesemwa, the schedule below, imeandikwa hapo, kila mtu ameandikwa plot number yake na mahali tutakutana ni Mudhambi DCC's office. Bakiaria kiri gikaro kiao mbarichia mwangari mwe muthenya we munthinkia meno yugite bara banenkanire minda agukaberekana hari Henry ikuo kambiria kurutirwa wira na mono kwinjirwa ikingi kule chini mahali watajenga zile column, na leo asubuhi tumejulishwa kwamba one column will take about 3 months ndio ishe. For this project to be complete quickly, ili ishe haraka, lazima waanze kufanya those columns. So zile columns zitaendelea kuanza kujengwa kwa zile sehemu ambazo tumepeana early entry. Kamishna David Gitonga gikaroni gikiauritia karibati kaombe kwingirwa kana guchocherwa ati batire wa thirikari. So far, we can say things are not moving badly. We able to make progress. The inquiry exercise will begin from tomorrow, 5th up to 17th of this month, and from there now we've already have made a major milestone in the process of the construction of Nithi Bridge. Again, I would like to say that so far we also having the opportunity from tomorrow to serve those who will be affected by the process of early entry. Keri potrandeto chaweru kuma gichigo mbunge kia Maram mbitagwa Martin Mogambi. Nyuma ya mambura ja ontwero ja Hameru Festival kugia nyenje mbisha chianto bakuru ikithiurunka mitandaoni bari na mpara na nyonta bagitariria uria bashithere kienine kiu kia kanivo nyuma ya bokwa erwa baiketwe garoni ya rice kenda kwariria manto ja miunda na ndi akuru babai bashumiretie kwariria uria gwakari kiriro aria rwa mwanya na Wero TV akuru baba bari ane bagikundi kia ontwere kumanto betwe kiongo abariuga betetwo mtu ngiri ithatu kugita rugendo kenda gwita kugira taito cia miunda iria beri bakaewa ni thirikari njira ya kubera ibwega ni ontobo wa kuruira uciathi abarendekithia uchonko ni kuthithwa na gukinyanirwa ni baria ni abangania ba mambura jaja gwikirwa ampene na kinya kubacokeria mbeca ciao. Edwin Gatobu ari na ripoti ije. Bakiaria anto baba kumantere chianto betwe kiongo gishiko kegembe nothi na baraba kuiba mwaba baraba teruwe mbechi gikundi kumenyekana Tameru Cultural Center areo mtu abwiri gwita shilingi ngiri ithatu kenda betagaro ne raisi kunengero taito ndindi cia miunderere kisima riri gaire maumau ibadi garere mono mubango juju kugaruka na gwikwo kienine hoteli ne mwentere cha Nairobi gwita kurumerio rwimbo ku weri to ere miunda na mbia to ere Toeta tokenywa la uotebi aibua mtoto yaiu utesio aibua no rongo bu ala uakararia muchemanio Meru atwete tukaibua mtoto uyu kala turacoka turerwa i coordinators beto coordinator wetu arajara twira muntu alitangiriza ithatu na tukurita mbeca ngiri ithatu rira twetire nao antu tweta State House twetire carnival tuteria antu babeta rwimbone betete State House nenya bakiojerwa mbia cio bero State House beta ni ile ici wetene kwa muntu wetu akatheru na muntu wetu akinywa ibathwane mbeca ya tutu muntu mbeca ngirizile na ngirie t-shirt bibi andiarie ndeweta t-shirt kana ona gui kaka thiringi yana ka thiringi yana na kwandikithia ni yana iu ni 150 na bangi batone t-shirt amona bobo bariuga gutikyo ge kuruma bona na bire byare ku byare into bya goro mono na bangi batenjo mbako bigura kwa tweka tweta gikombe nege sai magana jaire tweta kuria kindasi negana arafu ekurubara na boto are abo bamoibo bona nyume kwaja ojo bamwe baranyara okunyara impara ituize to kinyo bisine raisi kwetha kwenda kuria na kunywa na tokiuma kwetu na batu ngoma to tuizo bisine raisi eti antu bakinyaro ke bakana bakaiyora batu te muntu yote kana arumaganya kunda kento gaki andiarie kandone mamba njia kwa kianine oti kinya sai kinyambi kinyakerio kinyangala mote yo ayo nto wika ndariro impara na onde ariara
inga inkwira ngekoro inkoro kwe bakunywa ndawa cia sukari, kwe bakunywa ndawa cia blood pressure na kwe bakunywa ndawa cia mukingo, lakini batekenywa ndawa iria baina mpara. Riu kiribo indwangiche kithirikari kuthingatira untu bubu nondene yenda mbeca iria bakuibe tirwichwa ku kiribo na memba bangi bari bari ishugo mwanya kaunti-ini ya Meru. Ukoni bobo abwithikira kurubai bacokerwa mbeca cio na bari ocokerwa mbeca cio batu tweta kuthiata mwanga kwa polisi, tweta mwanga thai kuandikithia kila kitu nontu itukumenyora twathanirie mbeca cietu tukurombe tuthiatire mbeca cietu miaka rundi miaka utura tukira imbia untuku mbia kurita 3,000 4 5 6 tutwira usumbuka kianine nataka tuitwenga mbeca na tuimbeza kuma timao mwanga Meru itu Meru county ni yonde kabisa na tuikuma Meru na tiania na kinyimenti. Turomba thirikari ya Rais President William Samoei Ruto ituthiatire mbeca iu antu bacokerwe mbeca cio ira bacunirwe ntuku iu na inya iria ingi baturocu. Antu Ntoto Cheweru TV kuma Igembe North ni Edwin Gatobu. Kaunti ya Tharaka Nithi niyo itongeretie ruterero rwa Eastern aria baete namba 9 kiri kaunti 47 kiri manto jegie weti na mbere gavana Muthomi Njuki akigwatira kanya ka 11 kiri Oriti Ngugi akiringithanwa na mangabana bonthe nthigurune. Meru itonete kanya kiri kaunti iria ithithitie bwega aria itongeretie ni kaunti ya Murang'a kiri uthuthuria buria buthithitwe na kurekerwa ni kambuni ya Infotrack. Mwandiki wetu wa Nteto Anthony Kadenya na gututariria uthuthuria bobo. Ingana na utwile blobo didi tuni kambuni ya kudidi utwile Infotrack boko na rutingo yubo magavana Kenya ngima leo ni bona nitete gavana akaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki noe gavana murutingo yenkiro kikima gavana bonde ba akaunti jaba ndega iti gavana Njuki akinenkagira na mbia 11 kirima gavana bonde 47. Then number 12 we have Honorable Mutheki Njuki, and Murang'a was given a score of 8 out of 10, so 80%. Togu ake thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi ndia gavana Muthomi Njuki niyo thirikari leo tirete akaribayo wira muno igitongagiria kaunti ino ya Eastern na kwithura ria inyanya kiri kaunti ingi jionde Kenya ngima. In Eastern, Tharaka Nithi is the top performer, tying with Makueni at 48. And then we have Embu at 46. Kulingana na utwiria bobo, thirikari ya gavana Muthomi Njuki ilutete Ngugi mbega kilumenyeri bwa lela, umenyeri bwa untwire na michedo, wonjolithia na utalii, kuthiria mathina ma migunda, amwe na kuthongomia utungata bwa ugima bwa mwili. The success of devolution cannot be measured by budgets spent or projects that are completed. Ultimately, service delivery must be measured through the lens of the beneficiaries, and that is Mwananchi himself or herself. The County Track Performance Index 2026 is a wake-up call that county intervention should respond to citizens' priorities, improve livelihoods, and inspire public confidence. As governors, we welcome constructive feedback because it enables us to learn, improve and re-engineer our operations. Amwe nogo kagita gaka kaunti ya Meru ndia gavana Mutuma Ntwaithinkia itiona ni tena okukiro Sonkoni bobo ikionekanaga kwithirwa ri kiri kaunti ja muthia kiri utungata bwa mwingi. We are 1 year to elections. 1 year, I think, and 3 days to elections. Kenyans, be on the lookout. Elect leaders who will utilize your resources, hard-earned resources, prudently. Kuma mji munene wa Nairobi, Mbita Anthony, Rangi wa Kadenya. Murutira jwa siasa chia Kirimara ni jucokerete bubwero nyuma ya gikundi kiria gigucita mite hiria ni ngwataniro ya kaunti ya Isiolo, Meru, Tharaka Nithi na Embu kwijamwe na kunjia ntumiri ya Kirimara gutwikira gatigati bari na pawasoire njira ya kurikithia weru bwao kugwata mbaru yendekithia ria CS Geoffrey Ruko baugite ruterero West ni ruru ithiritwe rugiketha bonene kuma kiri thirikari irombari yao nandi ni kiringabana Mutuma, gavana Habdi Guyo, gavana Njuki na gavana Cecily Mbarire kwijamwe na kuthingatira murungamo juju jwa gisiasa. Muthuri Murioki hari nacio inkinya.
Harambee. Mete, Meru, Isiolo, Tharaka, Embu. Mete, Meru, Isiolo, Tharaka, Embu. Baraba kurea toita kirima. Kato bata, kato etatea, kato bata. Lentore, Munya, Moturi, Kebuti, Mwangaza. Kiki ni gikundi kia the Meru want na ndibara bashumiriti na kutha bakigwata mbaru minister wa mantuje gero tingugiba mwingi ndene Kenya no eruku kimantuje kwa kirima na wendi bwabora munene nandi ni gavana wa Embu Tharaka Nithi Meru na muna Isiolo bejamwe na kwaririo ntububu iri ngwataniro ikethwe gitetheire uteruru Engineer Roko, Engineer Moga, toe nyuma yenu na ito kwenda kuoria gavana wetu His Excellency Mutumanto Ethingia, gavana wetu His Excellency Muthomi Njoki, gavana wetu Her Excellency Cecily Mbarire na gavana wetu Nguyo turendo bwera eita reo kinya po facilitate roaria ro potore na kayo kamwe potetherie engineer Roko kenda twatura kirima ki ni kenda resources chietu antu ba Mount Kenya East itekauraira njirene tumika wikirene barugo mbere ni mantuje gwitu na mbere kugitikora ndene county Meru Tharaka Nithi le Kenya Isiolo na Embu ni mogundu kura gwigukumo ede batumbete kuthabe kunika mantuje geruji Meru etona ndamu kinyemwe Tharaka etona ndamu kinyemwe lakini our brothers barato tuera nabo meake kuma 1963 na rueje bena ndakaine ndam bae na karemu ndam bena karae ndam bena viba ndam bena sasumua ndam nyandarua bena roiro ndam Kiambu bena chania ndam Kiambu bena viba ndam Kirinyaga bakinyeria ati atongeria ndere Mount Kenya West pate kugwata mbaru muno kithura kindiki kagita gakari utongerie ne batu wa Meru itwa supportere Jomo Kenyatta imakana tioma batu wa Meru itwa supportere Emilio Mwai Kibaki imakana tema batu wa Meru itwa supportere Uhuru Kenyatta batu wa Meru tugo support gasieta miaka iri niki nandi kagite gakithuri kindiki ire igita rio kinya bakeuga one time mantu tumekataa tutakataa tore a Meru tore a Embu tore Tharaka Nithi tore antu ba Isiolo itutwire ubu wa Tambaru since tuonere independence 1963 Kavogo akiraki na itwiche na arakia kagwe ora arakia gitara corona anto bagaicingira nyumba eruareto kwaria manto akendeke akiraki agaichitha Rebecca Miano agaichitha ora ke Likinyanjui agaichitha eruare se waome agaichitha na mlima ipasuke Muthuri Muriuki Woro TV mutiriro wa Kangangi kumania na rugono ru tukona kanya ga kunogoka nini ngorikanie hwite na mbere kwithira ugitutumira ugebwa kuko ni ripoti mwanya mwanya iria tukuthuranirite ntuko ya naro na nkuruki ukeja kwithira kuri na kiurio ringenda tumba kwithira tukioria Nadia Mukiri na MC Mananga kuonie kutherema kiri usani no umbe kwithira ugitutumira kiuria giaku tugacokera nyuma ya kagita gatikuraja I love mandazi. Bread is my favorite. Donuts, mwah.
Farm, nurturing the world, one bite at a time. Yay! Tukuwate ugeni Eden Baba Beauty Spa njaya kuyo thongi botengana na bongi kinyabure ku aja Meru njona harwa tukuthongomia na magurija te kuinyiria mubuko jwa kuja class haircuts, coloring and styling, spa treatments and relaxing massages, nail art, manicure and pedicure, makeup and beauty consultation, dreadlock installation and retouch, waxing, eyebrow shaping, scalp treatment na jange. Aja Eden Baba Beauty Spa turi kuthongomia mwanka nthiguro yonthe yuge ebai turi Greenwood Mall floor ya ithatu na turugura ntuko chionde kuma Jumatatu mwanka Alamisi kwambiria thaijiri na ndariki ya 15 cia rukiri mwanka the mwana nusu ciogoro na chio ntuko cia Njuma na Jumamosi ni kwambiria thaijiri na ndariki ya 15 cia rukiri mwanka thaijiri na nusu ciogoro na ntuko ya Jumapili ni kwambiria thasta cia muthenya mwanka the mwana nusu ciogoro turingire thimu na rugukurukira 0723 555 015 kana utuchwekire mitandao yetu yonthe. Eden Baba Beauty Spa, where class meets confidence, because yes, you deserve it. cia mwarijo mwake bahatu igusenga na kuoreka wikonora na mbesa mukone eja tukonu urimi kinya ng'ombe riruteria lita 35 iria riu ndire ng'ombe imwe munyanyo kwa tuite maguru nkuniene hai no tuitire maguru nkuniene nukuone ici itena kinya nkorokie mwarijo mwe na ikendwa na arua na mwarijo mwake tega nkara tega nguku itu ithoga tweri tega isui tega pere itu batusanure we tuchanure ni to wenda igukura kirurimi na mbecha itonye mubukone jwaku tumira Joymax Feeds kirengoku ng'ombe nguruwe na ndithia ingi chionde. Joymax Feeds kuma kwa Kavagara, chaguo la mifugo. Joymax Animal Feeds. For 22 years, the old Arsenal artillery has lain silent and dormant. But the fuse is about to go boom! Mutamani yoka yothire otweta kembeche tena baita tiambi na oteko chenjia botwaja gairo bitego tutethia neke hai tokorega ng'ombe ciako ichiraragire ngoko ciako itekorekia ngurachagona guchenga iguchenga aremi itwigetwa matata jenu na ikio tuboretere mutaaramu irio bia ndethia aha mugeni aremi betu nukumenya mtu taumagaruka augane nyina akio wize kuruga but with a nice choice mkombozi fins itwigetwe kirero kienu na nikyo twaja kubonokia irio bietu birithitu na teknolojia ya kinande na itogotigira bire na quality na standard. Nice Choice Fits ni irio bia ndethia kumba kambuni ya Nice Mwea twena irio bia ndethia cionthe tabio Dairy Mill, Maize Jam, Soy Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na binge bibinge. Irio bietu bithondeki na oteabo kinande na standard ya iguru nikenda gutigira ndethia ciaku ciena riri na ugima bobogo wa mwire nikenda ugocha murimi wona umithio na baita kuma kire ndethia ciaku. Irio bietu bire Agrovet karandukene cia kwendia irio bia ndethia irere ya kwinagwe nontutu county ne cia Meru, Tharaka Nithi, Embu, Nyeri, Laikipia, Kiambu, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, siri yaku gwe murimi. We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twist of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rainbow Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Straight from our fertile Kenyan farms, where maize and wheat are grown with precision. Before a single grain is milled, it must earn its place.
In our modern digital labs, only the best pass. Carefully milled, expertly packaged, and delivered with precision. Raha Premium is a super brand recognized for its superior quality. From Joy Millers Limited, producers of Raha Premium Kavagara, straight to your family table. Nkatho cia mwanya mutegeri ni gwitana mbere kugwatania na bautoje kiri metha yetu ya nteto cia weru thaa ithatu na tugitana mbere na nteto cietu ni ati MCA wa Igamba Ng'ombe Njeru Ing'ara na wa Mitheru Navat Kinuthia ni bameneretie ngavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki bakiuga na kubanya maria ni untu bwa gutetera yotobia akari. MCA Kinuthia aritariria gwitwa ni obisi ya DCI aria hakanitwe kunjira mwingi kumena thirikari. Jaja Jonde ariuga jajanetie na siwejere hakuga ni kuonorua murone jwa ntungu. Boria ni ugwati bonene kire mwingi. Ripoti je ithuraniri ni Nicholas Chabari. Onsirole luyale lwa tungu nuntu bwa siwenji ewire ya wigulu tiyo twegaiti ni tukuria luko muno. Tariu tukagira lukire tukauga tuthiete gutalonje lwega iria tugatalonje kwala. Taintu kwe mwenda thiete ndatalonje mwana athi gukunda ethira gintuku au kakimbira mamutene kondo. Kondo ni kondo mwethireku. Kana kangile ngire. Riu no akanda okiria ndamwira ni kondo ni sawa nkina ukia nkina itha na mai wathi wethe ukethira runje ni rwa mburaki. Thina ino ya roje erwa muro gwatongo kwithirwa ukionoragirwa aroje erwa asiwage na nonto bakwithirwa akari ibantere mwanya mwanya mono cha Mitheru na Meriani na kinya Igamba Ng'ombe kwithirwa batakona aroje kumania na roje erwa kugitwa hindi chitumite MCA wa wandi ya Mitheru twe Navat Kinuthia aitwa ikaroni ABNDC ya chukantugo ya muthe akira gwana ingeretie mwingi huthina mbe na kutharikira athirikari ira entukia tuna polisi nuntu antu bara bangite tutikone haki tantu ba Mitheru antu ba Mariani na antu ba Igamba Ng'ombe bare ba imeroje na rura banenkeretwe nengai rugekirwa mai ni barakikisite bagwikira fitina bauga ni twathire kulwa twauna ngai into ya sewage na undora rorongo mutheri Bere Muthomi Njuki natige wintimidate atongoria ri bakwariria antu natige wintimidate atu ri aruthira antu makosa bekira mai ruyini agatinda gututumanaga ende na gutumwa ugugu tutethia nontu rende tukwana baba baguzika na tukwaria nabo na tukurikanira tugatetheka antu bagatetheka ba Mariani ba Mitheru ba Igamba Ng'ombe kero ronje rwe tukire procedures jonde jagiburi gwikirwa jalonje nikeurekererwa nibekirwe ngarini badi ya usiwenjini eu tumakundi na njagi amwe no kuringana na MCA Kinuthia amwe na Njeru Ing'ara ura ni MCA wa wandi ya Igamba Ng'ombe baliuga tayari gukarage karonia giki DCIO igutetheria kinya kuona akioria akiathina ino yonthe kwina antu banyiri na araba kuma Watatana Tana Water barabongwa bari bathondekete project inu na tukwaria nabo na twarikanira by Friday tuketha tukunenkerwa date ya kuthi kwaria na utongoria toni mbio yonga umba kuruthwara nuntu tubara na witi downstream ibone kionekia tukuberithia bone kionekia ya kubekira rui na downstream batige kunyururu na sewage nuntu anabo bakero banyururu bagui batheretie utie mtu itera kunywa before Friday tukaraniria tumenye buria antu bau bagwa affectiwa ni roji ruru ruku buria bakona roji ruria muntu akanywa tienkere ruria akanywa tirwale na ruria akanywa keujaga umiriretie nuntu ni akomenya ni roji safe ketho bagatunenkera kionia gietu sisi tutakuwa competent na mauntu more tukwenda tiyo turenda solution tutikwenda thina na tutikwenda mirimu thina wa Tharaka Nithi County kumachuka Igamba Ng'ombe Peter Class Chabari. Uramenya ikwithagirwa na mithemba nkabo ya sukuma na arua turimurika urimi bwa sukuma iria ijikene muno ta collard sukuma iria ikwirikana itithagirwa na acid na kwao ni njega muno kuriwa ni antu baria bethagirwa na thina ya gwitwa ni acid ni kiri murimi uri ume hoja uria kuthuranirite.
gusumbuka gane kurongorerwa kana acid ya keu riria waruma sukuma ya withire ntuko ya narwa turithoma konie sukuma ya mwanya na rieto collard iria itina acid. Mko na mkulima hodari anaitwa Jogo, na siku ya leo tuko hapa Nyeri Wambogo Show. Tumekuja kufunza wakulima kuhusu ukulima wa sukuma inayoitwa Nathan F1 ama collard Nathan F1. Haya, hii sukuma Nathan F1 it's an acid free collard ambayo mtu anayesumbuka na shida ya tumbo anakula bila kusumbuka ama bila hiyo shida acid kujirudia. Ukamenya atia mwanya jua sukuma ya withire na ije ya collard? Rangi yake ni tofauti sana kwa hii zingine. Unaipata iko na some darkish, bluish, greenish color. Na tena kwa matawi yake ni mingi hata ukilinganisha na hizi zingine. The stem rods ziko zimekaribiana sana. So mkulima hata ikiwa kwa shamba anaitofautisha vizuri sana. Hii ni sukuma mgeni sana na ambayo wakulima wengi ama wanaokula huko kwa soko ama wanunuzi wanaitafuta sana juu utaipata kwa wale wakulima wakubwa. Mawega ja sukuma ije ne jariku. Ni mzuri sana kwa mkulima anayefanya kilimo biashara. Na kwa siku ya leo tukiangalia sukuma inayoitwa Nathan F1 ina manufaa mengi kwa mkulima. Ya manufaa ya kwanza ni inakuwa kwa muda wa siku chache sana. Unaweza ichuna kwa muda mrefu. Hiyo ni long harvesting. Na pia kitu kingine iko na ile uwezo wa kukosa kugojeka magonjwa ingine kama stem rot ama black rot. Ukameanda tekenda kuona mashiara jamega. Ukimwaga pale kwa nursery. Hapo kwa nursery unahakikisha kwamba imechukua siku ya muda 30. Hapo ndio utaweza kupata miche yako iko na afya mzuri. Ukipeleka shambani inaweza kunahiri vizuri. Na ukipeleka pale shambani mwako unaweza kuipea spacing ama kuitenganisha kwa kiwango ya 45 cm by 60. Ndio uweze kupata mazao mzuri. Na kitu kingine ningependa kueleza wakulima, kwa shamba lako usiweze kukua na ama kuweka kweko sana kwa shamba juu kweko inaleta pia wadudu. Ukipanda inafaa kuchukua muda wa siku 45. Tena hapo mkulima asikose kuweka manure. Manure inasaidia hata kuchunga kama kuna joto mingi, inaweza kubisa vile moisture kwa mchanga ndio hiyo mmea iweze kukula. Akagita kago kedare. The next harvest unafaa kuchuna after 7 days. So after every 7 days unaenda kuchuna. Mkulima aweze kufanya top dressing ya hii sukuma after 1 month. Akiwa ashapanda after 1 month. Top dressing inasaidia kupea hiyo kitu rangi yake mzuri na pia inaweza kusaidia hiyo kitu kuwa na majani marefu ama majani mapana. Nele wa Kethenji, Wero TV, Moremi, Oreume. Akari kuma Tharaka ni baurĩtie mũnini wa Rais Profesa Kithure Kindiki kubaringa njeki abagĩtarĩrwo gũtigwo nyuma kĩrĩma ntũjĩgie ũrĩmi bariuga ibethĩrĩte bakiona Kindiki akĩthiũrũrũka ntere ingĩ cia Kenya kuigĩka kaũa majani na into bingi ĩndĩ bationete njĩra yao ĩkĩrĩ kũgeria kuigĩka ũrĩmi bwao bwa mĩthere mũno Ndengo, Mwea, Ũgembe na Kinyamwere nĩ bamwĩrĩte kũriongera karibaba ba Tharaka bakiuga magita jaria inge hakunaga ake atori baria kwen na kwawe irunduni Makena Mbabu na andikithitie kajuga ga karibaba.
Kariba Tharaka na baingi bao barene arimini bakuromba munini wa rais Profesa Kithure Kindiki kutigirani akubasuira thoki ya ndengu mwere na nthoroko iria bari magataburia kuthiguntu kungi gutetheria arimi kithoko ya majani kaua eria na mira arithina imenti akathichokoria ngako kuongera nation ya eria nation ya kaua nation ya mayani lakini waya wetu Tharaka ndengu thate mwere ni 10 nthoroko itoguta abungore kugatete ntumeto igo tole mangena nthoroko na mwere na munya na kana membi tole maga ende totio totiege tuoga ya kwigirwa sto yeto twenda ginto bieto na beyembega okaira kora konge ende gwato tio kende ketanio ntakuona no akambe gagwa kende ke wananto na kana onto ndachiarwe nto na ndege naga ntoni oe tomiona tokuona babu bariuga Tharaka niyo ete industry na thainobe na utongoria wa munini wa rais na niwega kabaretera industry kenda baomba gutetheka bakamuririkanaga niyo totire maga eria totire maga mira tigo tole mandengo na nthoroko atogorero iyo bieto bwega kendeke baito thetere mbura thabai industry tino chiena garotero rwa chekarige chiena garotero ra marimanti tokona gwira teinu ndeni ito jarume twatetheka twatiga nkinya kuthenya ciari betu ni oriria bakumuromba kwiganania Mutharaka na kuriunga wadi jingi antu bari onthe kugendaga kwa irunduni mukothima kuenjana gia kuria ngona kende kia getanare onthe awake irunduni agetanto kabanenkera irio niona ambe kumwira atari ukakwana akumbike raundi enu ingi naye chekariga raundi enu ngathi marimanti enu ngathi ko nathi takathwana kenda bakuganania antu bonthe to irunduni ake ndiuga Tharaka eto itorovera mechanda na twenora mono no ntotigo otie mwanderero twena mono otie mechanda twenio mbeumbithi Tharaka bariuga kuma gutwire kwandamanwa atana andamana nonto nibakumubagite ota mwana wao indi akenderea ugu bakambiriria kumugaruka omenjensi Tharaka tandamana lakini ende itothiete kugitata itothiete kuruthata nonto bwambi kendeke otikwenda otomenyara turi tigo turuga tuta mwana ware katuga one time ukenuka muchie kikauma mse nkiripotera Weru TV kuma Tharaka mbita makena uambabua akari banka bone ntuko ya narua ni bathithitie maandamano hobisine chia DCC intere chia kia mwitari aria bagotatani konyia kwari twa skuru ya utea ya nkabone bariuga mwarimu munene nethirite akirongwa wingi bwana skuru neje bakenda kuthingatia uma nawe DCC hakibekira wirane bwa guchunku na untubobo na kuba machokio ntuko itekuraja muthuri Muriuki gatumenyithi karibara bashirite skuru nkabune Technical Institute mthenya naru ibombete kuthobakithia maandamano na ukinya obicine cia DCC ntere cia kimwitari na kyo tekingi nikiraba kwa skuru iji nyombete kwina mamuno kimanthu jege wingi bwana onto buria bakona buthapo gichinjwa suspected inflation of student enrollment figures aritoba rero kana by aritoa ngiri muwanja na in real sense aritoa bari ni aritoa less than 300 si wandani wa hiyo institution. Lakini nimeambiwa Nkabune iko na wanafunzi wale ambao wako kwa record. Sijui wale physical, lakini wale ambao wako kwa record, ambao sasa tukienda hapo kwa record na ile ambayo PSA amepewa kwa record, wanafunzi 6,000 na DCC akibachokiria abrete mnajwe goro ibarala muchemanio kiatongere bakumembu Isiolo Tharaka Nithi Meru Samburu na Marsabit bakiariria untubobo potigira tishukuru jichotea chikonana kwamba kuna himizo si hapa Nkabune tu, kuna himizo ndani ya nchi mzima ya kutafuta wanafunzi wajiunge na vyuo vyetu vya kiufundi. Kwa hivyo jana tulishinda tukiweka vichwa vyetu pamoja tukijadili mbinu zile ambazo wananchi pamoja na viongozi pamoja na ofisi za utawala ambao ni National Administration watashirikiana kuona kwamba tunatafuta wanafunzi wetu waingie ama wajisajili katika vyuo vyetu.
kuringana bo bugwete kwina witi na mbere bubwingi buraba thithitie mono bwe gwakibwa nyomba kitumba kona ni athara nene bagwita gutina ritwa no nyomba ya twakite thaiti na antu batu ikitera twakira nyomba iria twari tukinya twana stage nyomba cia kinya 3,000 5,000 na aru ankwire nyomba nkabone ngiri na 5,000 antu bankabwenda itukinyite antu akunoga ikwithirwa economically tukwina makapisa kinya bara bajukitie maroni kenda tuchwa twaka nyomba cia aritomba kwa accommodate arito ibaurire na muthene DCC akibera mantu jau jonthe bara baugirite bakinyite ofisi ciao akagita kati kuraja bakitho bakijategera. Nyinyi pia msichukue misimamo mikali ya kusema ati hamtampea PS time ya shughulikie masuala yenu. Nyinyi mkuwe wananchi wangwana, hoja zenu zimefika kwake. Hata hii ya leo pia tutaipeleka kwake. Tupatiane time. Muthuri Muriuki, Wuru TV, Mutirijwa Kangangi. Ni kumania na rugono ruru nio tukuona kanya gakwaraniria na ageni betu ni aria nkwirire ntuku ya naro turimita Inspirational Tuesday hara tukwithirwa tugitegera rugendo rwao rwa kiusani uria bombite kwithirwa bakiumbana indi mbere tumba kwithirwa tukiariria mantu jegie rugendo ruru inkwenda twithirwa tugitegera rugono ruru rwa kumana aria sukuru ya kiubundi na utea ya Nkabone Technical Training Institute ugategera antu iba kwithirwa bagiteta sana ni kwina makie biashara kwina makire namba cia ritwa cia skuru mbere kinyatoria mantu jegie kwina manamba ugategera bariuga iba kuigwa bainyekete economically kibabu pori asani ngwete kire maskuru jaja ni otumba kwithirwa tugikuria talanta ciana future careers ana barenda kwithirwa bakithithia atia course cha ubundi na utia bakithirwa bakianto somewhere in the society ko nini skuru hichi cha utaibu kuigwa jeka chijite na uguni kiri community twambirie na ugo mananga no tukethie then tukenderea asante sana Nelly mutengeri wa Wero TV mbitawa mananga na ibo ya kunonto bako donde studio na arua ke about story rekuo Nkabone o kedane koguna like the skuru ije chia utea na ubundi chejeta na uguni kiri community yes mono because the okiakololia the plumbers brato inabo electricians bantoba welding they are all over teora to wa mtu na kura they are readily available na ana iba trade no kwa nantu iba ukura iki economically it's utethia that I can say it's utethia bruno nombu it's utethia na kiri ogwena dia maybe no tukethia na watu ira tuge Nkabone Technical Training Institute erirerane ati inamba ya ritwa kayumbite kwithirwa na mana ugachunko na kuyo management ya skuru ekwithirwa kiusika kidogo kuringana na maoni janto teja Wero kuringana na maoni janto na ngakoria management ya skuru maybe chumba kwithirwa contribute kire gukura kwa maskuru jaja kana uria utongeria bwa skuru kari namba cia ritwa ibomba kwithirwa bagi contribute kire mantu tajaja mbere buru mbita wanadia mukiri na iboya sana kwithirwa ndene Wero TV kuringana na woni maoni yako nontu nkona maandamano ya nontu bwa kunia kwa ritwa mbere kabisa kenda institution yekurano mwanka kwithira kwina ngwataniro ya aritwa baskuru management na community nontu institution ye mahali ithero kiguna muturi ura wikuo nontu ya nyumba uba kulala mikiratio kombora icia kariba Nkabone at the same time kenda aritwa na nyawoni nde murito for example nya skuru ewu kenda mumba kwa kumenya imbio mbendete kenda bithiro ndi institution fulani mbira barabangi no mwanka management yethirwe kithikira cia ritwa paka me imbio bakwenda imbio yo baguna kana imbio toma batara skuru bate atara institution yenge nontu skuru ikatha so rira kwatuika munene wa skuru ake make decision
ati kuuzisha maybe muritwa kana ati kwenda kumenya nontu maybe etala weka batire kuya institution yesa sawa umenye au kwa contribute ke konia kwa place iya kuigno we no teri customer kethera ire bia kurabi na sumbe ka bitena sumbe okwa bake ya tu nontu indue tena ne hoteli iri anturene umenya antu baba kathama so I think kira ke the best munene oyo abatire wetaritwa na akaraniria abo acoka akaraniria na community imbio tubatire kubwithia na ni onto skuru ana bakonia te kwethira ana to bara bwithite kerio kia ai system ne chencheria so I think iba batire kwethira pillars fichu ila to ikiwatanira kenda kwethira kwina kwendelea kwa skuru iwega sana iwega no tuba maoni jenu kire manto nkoro kitu gitegera rugono rwao itana mbere kwethira kigwatira nteto cietu na tugita na mbere onde hanto nkoroki ya ngiri 40 bakwirika gutura na mawathe kaunti ya Tharaka Nithi kiribo ni ngiri jire hake baciendikithitie na kuewa kandi cia mawathe kandi iria itethagiria muno hantu ba mawathe kuona utungata bwa thirikari na uthububu bumirite kirigikaro giatongeria ba mawathe aria baewi moritani gwikira gisheria kenda kugunika kumania na thirikari ya kaunti. Nicholas Chabari gatumenyithie antu bara bena mawathe ba Tharaka Nithi County wariba kwirigirwa akwithirwa bare nkoroki iyangiri 40 kuringana na mutari uragomba kwithirwa uri othaino antu baba ena mawathe kaunti ya Tharaka Nithi bara baingi ebao bationete baro acha kobananiria ate bena mawathe antu ba mawathe nkoroki ingiri 40 na bara baina certificate ucia registration kuringana na data ira bakona kwa National Council ya LEMAP batikinya ngiri jiri kuni kuonania antu baba ingi bati assess bona kandi we disability na ko batiumba ku enjoy opportunity no ere ke county government basari kuika to hospital na tumandu tungi thirikari kendo batethia na misanda era ko ya thirikari gutiga gutwekeka ibakweya na kimenyano muremabu agatigagwa tafadhali mono masinani tukuromba mono machibo meto makara kuruthaga untu ibato consultage tugetani tue tukumenya thina cietu kuma umuthi kuthie na mbere uri ngavana uri MCA uri DCC uri ACC uri county commissioner kuma umuthi nitwambiria guca obicini cienu na twocha tuli organized kamo gatwigua na tuyo tukwathana nontu sheria ne kuga tugukira muno twakira miaka 15 na tutitare gukua tukirete kumenyekanite ogwe gita aria bakurikanite na memba ba mbondi ya manto megie mawathe ya Meru nikenda bathina mbere na kubarutana bura bomba kuja bamwe na kuthondeka magwatho mama kabatetheria kubathetera kaunti ya Tharaka Nithi bathina mbere na kuonekana bagitethuka ta antu baina magwathe mawatho tamanya tukwenda gukurukia ni makuona mtule wina wathe ni akurikognizeka thiini wa county government and national government. Tukwariria mauntu makurutha act ya Tharaka Nithi County na Mheshimiwa Asunta 2018-19 they are coming up with a bill. That bill it was nullified, it was cancelled. So we want to come up with another one as the PWDs of Tharaka Nithi, or do some amendments of the same and align it with the 2025 bill here National Assembly, so that we can come up with the board and the empowerment funds. Kumomonde elekane kwena antometa wa caregivers na parents with children with disability. Koma chuka gamba ng'ombe Peter Nicholas Chabare. James Mutia uria ni umwe wa baria bakumereria matagiti kia ubunge hekia Igembe Central ntuko ya Narua nekete muchemanyo kenda gwitemera kajira kawe gi siasa atrimene na delegate kuma kirewandi cionde ithano aria bamutarite kuthungira kiama kia Kawira Mwangaza kia umoja na maendeleo Pate Mutia netikirite endekithia riri na kinya kuoneka agita nguo thirikari ya gabana Mutumanto Ithinka akiuga etethiri ikirumira witi na mbere. Duncan Mwathi hari nacio na njira tareria.
Muruiri gĩtĩ kĩa ũmbunge gĩcigo mbunge kĩa Gembe Central James Mutia na trimanĩte na mbũtũ yake kuma kĩrĩ wondi 5 cia cigo mbunge gĩkĩ gwĩkĩra mĩtaratara ya gĩsiasa kĩrithurano biigĩte ara mbũtũ ĩno na mũgambo ũmwe baugĩte Mutia na rũgame na kĩama kĩa UMP kĩrĩa gĩtongoretio ikagwĩra Mwangaza na barĩ ndeni ya mwamburi wa Linda Mwananchi rungu rwa Edwin Sifuna. Kwa utorea tu supporta Mutia ke nonto ni tukuona bura kwa tukwitite gutiwita bwea kwa unde areria ndea nonto bwa Linda Mwananchi na twe kiamene kia tetete to tuwe Mutia ukume kiamene kire koloi UMP twe wanachama wa Linda Mwananchi na Linda Mwananchi muyumbe wetu watutongeria 2027 yoto gakura inje Mutia UMP kyo kiama kietu kira kia Meru na tweke UMP tweke muungano iyo wetwa Linda Mwananchi. James Mutia na ugite mubunge wa cigo mbunge kia Gembe Central Dani Kili na remeto ingugi nonto kinya proposal ira bandikite cia barabara gicigo mbunge kia Gembe Central na remeto kuthingatira barabara kwa tukubitha mathabu yetu barabara kore tugwite ne anjiriri njoune yete monka miori iwate njire egwena makiengo iwate kore yena monka iwate waya tujoto wa de barabara eweta mawa kana eweta mero engine ne mwakitu nayo turona barabara kinya miori ne wate itaboewa mwangetu le mawa na njoni pa bwithetie tuwa manto akawiru barabara karona ne bwethwe party kore because kore is a big project itaba tukweteka project kanunu kwenda kura mheshimiwa na wekuo kalete tonto na mingwe na ete achunguze amenye proposal to iketie voto wa barabara mbote ya tuwetu na tuande kama ndo baringi ne Gembe Central tuwa barabara ya kuma stage kwa Angelo wetamonga KK tuwa manto barabara ekuma Ntroba wetamonga kwa teke hoi tuwa manto barabara kuma kakembira kwena monga kwa isiolo tuwa manto kuma stage lamine wetamonga murigene itu abangite baba bwi batukubwibwa akirikirie na ringirite ndebe kagwira Mwangaza na kuga mirandi mingira gwigitwe bakiendithiria ga kaunti ya Meru ni arugamire mutuma kuthungira gitini kuma ke thirikari kaunti itu ana bango mingi mdo yotethi antu betu itu ana program nyingi itu ana atu anda kubwithia manto barabara chikira mwaram itu ana sibite anda kubwithia chibitari nyingi to betala ruarea iko ina program nyingi program hizi atia itiendelee. Nikiripotera Weru TV gicigo mbunge kia Gembe Central betagwa Duncan Mwathi. Akari intere chia Red Canteen huadine ya kanuni niboketie mateta kumania na kireaba kwathira ni mukandarathi gutonya miundene yao Kenya kurikithia murandi jwa roje zogoti marega irrigation scheme. Franklin Mwenda uria ni umwe wa karibarea baringithitwe hari athira tayari intake ya roje ni tori mundene jwawe na ationete kinya sumuni romba ria karibaba na ndine kiresies engineer Eric Muga na mubunge John Paul Mwirigi kwamba kurungika murandi jujo monka bete kanirio jaure mwandiki wetu wa Nteto Dennis Mugendi arina ripoti yeje tareria Bantereja Gantia ndaje maya warori ngirima ngariambia ambere ngare maiya miunde ya Karintore ni arendikanitini wandini ya kanuni Gembe South ni kuonekana kunyangika bonene gukurukira intikire gwako ya murandi joro ujijwa ugoti marega ontwene miunda ijibokitie mateta kirithirikari gukurukira minister Roji Eric Murithi Muga bakiuria ni ate miunda yao ijukitwe na kwethwe kinya site batiritwe asara winandra mwithirite yakwa nture na yekirine ura river na ndamu nithirite ito affect muno tabia to ibie nyangitwe na mario ya kurwa mira ya kurwa na baka site baka thia munda site baki ya bai ka interview ko tutaraniritie tutetegeria munda yoyo mwathako wa mwana wa 21 yorio kinyango nya batito kubororo muno ya ukethia ya wasiri uyo ethetwo nya wengo atianirwa oyara mite kurwa bete thienge arui no kuiba lakini okethi mundu oke batetegeria yotheru ogu bati tutari wa bibejire baka onda mwije tukona benyangite munda yo muntu baka mithanga na simiti na kila kitu na koto bua kona mwitho joju onde ba yakwa ndethire bakurite miti onde ndaboria bambire iriparia ni rand bambire mbite na nkwenda na oleithire muntu yu kinyoka leithire no rona antu ni bayaka barikari yo musemanio ne mundu ene yu kwa hivyo bado tukuromba thirikari yu kumire na tutethie sasa atalima wapi tena atalima wapi tena si shamba imekwisha ina tukaria nyonyira twari mako ka tudhuroko tu ina tukaria ringi
na niere ulami na tukare batu yuntu baitite mukana kire Minister Eric Muga atigire ni bakuri wa sara iji gwatuika tiu bari akari bariuga batitikiria intikiji yakwa tontu bakajukia watho njarene ciao oibo tukuromba kethiri wasiri orwe au kumirira mantu ja atutethie na agare o tutethia ngwitikia kinya antu no baukumirire age otro tuthikiria tutendera murandi uyu tumisa no tutena benefit na jut badwe yatu na benefit ni nto bietu na muntu wetu esira chama ni murandi uyu wetu esira wanau marega no ina thina yonde no nto ba marega bara kulita muntu u rujiru ro tita boya ko ba muteburu ba muntu ngiro kathikiria antu ngiraudi negenda at least atu tukwe tukumwira wasiri yakinya rekia na kuona rwero ao bantu babenyangite munda yona bare ari akwethera kinya bauto teta yari munda yoyo endelele shwa na ndamu Dennis Mugendi Weru TV Ntoreni alendikanitini wardini ya Kanuni Yembe South County ya Meru. Amemba basi bio ya Meru Cultural Community ni boreti ya kariba Meru gutigera ni bakurumira untwere bwao kenda batikethero bakero kira mikarire ya kinande na korerua ni aria baumite bakiaria barintere chia mailu modara baugete mikarire ya Kimeru ni tethagiria bonene kurera na barina mitugo imega ni bamakirite koreria kwa mikarire ya kiontwere ontuboria bogotuma antu baba ingi bakagia thina cia mwere. John Dega na rikorikithia ripoti ije. Amabanki ama bagikundi kia mantu magintwire na rieto Meru Cultural CBO bakere na ndiki bande to bari intere che mairo wodi ya Muthara giciko bunge atigena East na araba kuri kwa mukuru Jeremia kana mpiura gwijekene mono na mantu makoya giuntwire barombete Meru tigiri baguchokera mantu bagintwire no ntuntu botethia bonene mugongo wirirwe ni mantu yamwe ya mega ndarandike huku rikuwa the history of Meru Exodus from Boa tukaritana na betokere kachayu na manto yange nayo tugerie ku promote kacha ya batu ya Meru na tugerie kudhibiera toita transformation ya manto ya muturire na mukarire ya Meru turuore chukuru ya artifacts ya kubwethia interview longo matumo mpio necklaces na mbina idhatibira bieto ekoro bateka ore idhatibia kuma Japani tutekwenda utha bo batume Meru itukaraja tutete kitamanduni gieto na tebwega mwana atemenya kwaria Kimeru mwana atemenya kure irio bieto mwana omware atemenya kwathikira muchiari no ntubwa kwithira ituguta kitamanduni gieto tucokaniria Meru inya tuyome tukaragia Kimeru Kenya kamenya turi a Meru o winya twitwiku naraka gitani waku barombete thirikari na mono thirikari akaunta Meru kurukira gavana Mutumanto Ithinkia gutigira na gutetheria mantu magiuntwire kenda mugongo Meru tigatiwe nyuma guntukura kungi ukagira mantu makonene na giuntwire gavana wetu Mutumanto Ithinkia aethire akimenya Meru ibabati kwithira bai na ntuko yao ego celebrate culture no ntoito kuona kunde tharakanithi Kenya msima festival chabangi chikuendelea ende cha Meru gutichio chaira yotomwa cha manto ya karocha na njenda nini na nini niche tonenkarwe kenda tomenya kura kinya into bya kuina kana tuma kana kubwethia mini museum kana curious na twethaira twena ntuko kuina turi amwe no twitwachamana iria Kinuru tukaina itwachamana iria Uru tukaina na twachindana na matindano ya eta possibles jauria kaunti ingi cithiri tuigi supportwa cikethirwa ba ciri na guntu kwa gucemania bai na iguna na bari na into biao bakuonania na bai na cultural festival yao na nda tukuririra thirikari itegere kaunti ya Meru untu bura bugwite bugwa thirikari itethie kiripota na cia Weru kuma ntere cha mailo giciko bunge atigena East mbeta wa John Thiga.
Na kumania na rugono ruu nio tukumba kwithirwa tugikira gatanta nteto cietu cia weru thaa ithatũ indi mpumbe kwithirwa ngikurikania ntuku naro nkwire ni Inspirational Tuesday na turi na hageni betu bara tukumba kwithirwa tukigwatanira nabo kenda gutegera rugono rwao rwa kisani na uria bombite kwithirwa bakiumba na koguo ugeta kuraja nyuma ya kagita gati kuraja tukumba kwithirwa tugicokera. Toto era coria, hivi vyote bangekia